Andhra Pradesh state along pini arni bang 10 monit kithi, ekdom jinso me sarpi sarbura osomar atum ta kithidun abang ongpiklo lapen areng husodun atum ta ongpiklo, ekdom ambulance pen hospital kepon lason ekdom viral pik laso news. Lasi kopi apotsi la-an monit thi longloklo, koso district alonglo lapen koso adim alonglo kithi vek ke, kopi ajoinelo, pine ason bak ke reason doji dei, lasi angton nanglitum aphan laso video along than. Laso ghotna pini si do, pini that means 1st of November arni si do, konatlo pulote Srikakulam pu isi district do Andhra Pradesh along, South Indian athu dei, halaso district along. Laso ghotna ke dovek ke isi mondir along, Hindu amondir, Venkateswara Swamy Temple pu pu, halaso mondir alongsi laso ghotna do. Halaso mondir ke isi Hindu amondir, anke pini haladak monit atum kedam abang ongpik arnam chardom aphan. Kopi apotlo pulote pini Ekadasi pu pu Hindu pen pini arni ke Holi, mane ekdom pure o arni lapen pini arni jongsi arnam aphan chardomlo jatlo, ekdom thang choche pen pini arni Hindu atum fasting pu pu English pen, mane an choche jatje pensi pini arnam chardom aphan damdam anke la. Lasonlo pulote Hindu adhormo pen isi a-belief do, Vishnu arnam aphansi chardom aphansi dam. Laso arni chardomlo pulote arnam atum lam arjuju tha, jatle ining aklong pen hang pusita longlong pusi Hindu religion pen mate adhormo pen asonsi ningje ponpon, asonsi than ponpon. Anke laso arni ke Ekadasi ke chiklo jon pen batai hini ber bang vang. Anke laso ajoinesi monit atum haladak kedam. Anke haladak a-capacity ke 3000 vet, halaso mondir a-capacity. Anke laso mondir ke government mondir ta kali, lake private mondir, okay. Amat haladak over 10,000 haladak devotees, mane la arnam achardom aphan he kedam atum he ongpik, sarpi sarbura pen chenglo ason kedam abang ongpik, amat overcrowded. Anke gorom ta gorom o, Andhra Pradesh along hadak equatorial region si puri mati South India. Anke goromlo jalo, chingdoi chingbailo ekdom, mat si bang 10 lo thanon an monit kithi tang. Anke lake menmen sudden, menmen si lason kithi. Anke laso a-news non viral pik, national media along punon ahok ta non viral pik. Anke over, yes, more than 100 people were also injured at that incident pusi pu, stampede pu pu English pen he. Ekdom chingdoi chingbai lason masi kithidun ongpiklo. Anke laso aphi ladak a-Chief Minister N Chandra Naidu haladak police atum aphan toilo, toi pen hadak crowd pa-control aphan toilo he. Anke police protection pen chenglok lahai security thangta ave tha. Anke la-an monit ke-ong, anke lason crowd management jongsi ave pulote monit thivekpo, chingbai chingdoi la or pini monit atum jongsi a-line line lason damde, discipline pen damde pulote lason dovekpo dei, chingbai chingdoi lason masi kithi ongpik. Anke case ta registered lo hadak he. Chief Minister ta order pilo lapen hadak la culpable homicide case si pi, mane monit kepathi la organizer atum, la mondir organizer atum si kepathilo lake pusi kipu. Anke haladak amonit atum haladak apai pu thidun tang, asomar thidun tang, lahai atum ta FIR pilo, non register lo. Anke laso aphi non itum Honorable Prime Minister of India, Narendra Modi ahin pen ta 2 lakhs ex gratia, mane la victim la kithidun tang family atum aphan 2 lakhs, 2 lakhs piponpo pusi pu lapen la areng sodun atum aphan treatment solibom atum ta non bang 100 an suse tho. Areng sodun atum mate la ba chingbai injured tang atum he, akeng chinglok ba lason atum he. Lason atum aphan ta 50,000, 50,000 he, 50,000, 50,000 Prime Minister ahin pen piponpo pusi pu. Lasi jinso melo kithidang atum dopiklo, osomar chipchip ta kithidun atum dopik, apai pu kithidun atum ta dopik, anke matha tha nanglitum la apai pu kithi mate osomar kithi latum ko-an aning oi non dei. Lasi sudden incident, laso incident hedi. Lasi purekthe death hedi, mane kithi komantu ne, koson ne, koso apor ne, thang purekthe. Anke kacha arnam chardom aphan sita. Arnam chardom aphan damlo, Vishnu arnam aphan. Anke unfortunate incident lason dokoklo. Anke ladak ne puji monit atum ta kechokche ta do lapen lapu temple organization la committee ahin pen kechokche do, security pen chenglok, arrangement pen chenglok dei la ko-an ma capacity do ladak pen abisi monit aphan pavang longle ba lason ta klem nangji pulo ba police aphan ta la security management aphan hedi, haladak crowd management aphan advance hang nangji pulo. Amat atum ta palut pakpak ekdom monit chingbai chingdoi ke gorom pen jatlo, cholongle kangchirang it lason masi monit kithi non an bang 10 lo, anke kithi a-number pa 2 ghonta bak aphrang ke bang 9 verlang, non ke bang 10 plenglo, aru treatment solibom atum ta dopikpo, ke non kithi a-numbers Ne laso video upload era phit an ke aru ongthu chet tahai mene. Lasi lason areng sutum non treatment suli bomlo ekdom hospital along jinso melo. Lasi laso news viral pik hangjang lasi nanglitum aphan nangthan phrilo, kopi apot ma koson ma pu komantu ma nangthan laplo, lasi bujilo pusi mathalo. Si chetong thunang next video along, ne laso video pading-elo, ne kaprek ne busy o non lom ne November 9 an he, ne asapso busy hoi, lasi laso phit abang ke mesen sen la-an sose akimi akimi content vanthu pon nanglitum aphan, lasi angbong lom arnisi nini gap dokok tahai, but nanglitum ning oi nangne. Ne asapso busy o ne personal kam pen lasi. Sita ne un-an nanglitum aphan lason konatsi kopi si cheplang bom lahai, di science and tech punoi, technology alam, science alam punoi, jat ahin pu sita ne knowledge nangpi aphan mate nangthan pen nangpachini aphan bor-i aphansi chetong thunang, kardom.